Бирӕ рӕстӕг нал баззад ӕмӕ та адӕм доны былтӕм сӕхи айсдзысты. Сӕхи уыцы афонмӕ цӕттӕ кӕнынц ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕй ирвӕзынгӕнджытӕ, дӕлдондзутӕ. Арӕх аныгъуылӕджы агурын бахъӕуы. Ирвӕзынгӕнджытӕ доны быны иунӕг квадратон метр дӕр ӕнӕсгӕрстӕй нал ныууадзынц. Уымӕн сӕм ис нырыккон ифтонггӕрзтӕ. Цӕмӕй сӕ пайда кӕнын ма хъӕуа, уый тыххӕй ма кӕнынц профилактикон куыст дӕр. Цы хуызы, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Бирӕ рӕстӕг нал баззад ӕмӕ та адӕм доны былтӕм сӕхи айсдзысты. Сӕхи уыцы афонмӕ цӕттӕ кӕнынц ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕй ирвӕзынгӕнджытӕ, дӕлдондзутӕ. Ӕмӕ куыннӕ, кӕд ӕмӕ егъау донуӕтты алцыдӕр ӕрцӕуы, ныр уал ӕнӕнхъӕлӕджы цауты разамынды минӕвӕрттӕ сӕ фӕлтӕрддзинадыл кусынц. Сӕ хӕс у адӕймаджы фыдбылызӕй бахизын, архайынц къӕйттӕй. Для этого использовался Уый тыххӕй пайда кӕнӕм рафт зӕгъгӕ мадзалӕй. Дӕлдондзуйы ӕмбал йӕ хӕсимӕ тагъд сарӕхст, афойнадыл бахӕццӕ фыдбылыз ранмӕ. Хъӕугӕ хуыз бакодта цъысымы бахауӕг адӕймагӕн ӕмӕ йӕ фервӕзын кодта. Ӕххуыс ленк кӕнын хорз чи нӕ зоны, канд уыдоны нӕ бахъӕуы. Доны ленкгӕнӕг маргъимӕ йӕхи чи бары, уыдоныл дӕр фыдбылыз ӕрцӕуынӕн бирӕ нӕ хъӕуы. Чи аныгъуылд, уыдоны нымӕцыл хъыгагӕн ӕрвылаз бафты. Тӕвд боныхъӕд, карз нозт, науӕд та арф дон свӕййынц ӕвирхъау цауты аххосӕгтӕ. Арӕх ӕнгъуылӕджы агурын бахъӕуы. Ирвӕзынгӕнджытӕ доны быны иунӕг квадратон метр дӕр ӕнӕсгӕрстӕй нал ныууадзынц. Уымӕн сӕм ис нырыккон ифтонггӕрзтӕ. Цӕмӕй сӕ пайда кӕнын ма хъӕуа, уый тыххӕй ма кӕнынц профилактикон куыст дӕр. Фыццӕгӕмӕй ӕхсӕрдӕсӕм маймӕ Уӕрӕсейы расидтысты «Неделя безопасности» зӕгъгӕ мадзал. Дыууӕ къуырийы специалисттӕ адӕмӕн дзурынц, доны мидӕг хи куыд дарын хъӕуы, уый. Не оставлять детей без присмотра, не давать возможности заходить за буйки, ну и оказывать при этом всю возможную помощь, если вы увидите, что кто-то тонет, также звать спасателей на помощь. Уӕвгӕ сӕ куыст акцийы фӕстӕ дӕр нӕ фӕуыдзӕн. Раздӕрау адӕммӕ къӕрцхъусӕй кӕсын хъӕуы. Ирвӕзынгӕнджытӕ парахат кӕндзысты алыхуызон информацион хъусынгӕнинӕгтӕ, стӕй араздзысты ахуыргӕнӕн мадзӕлттӕ. Хуасауты Алинӕ, Калоты Дзерассӕ, Дзапарты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ.